Vinaka. This is Ouch Palagi Show. We say good morning to all the listeners out there. Right. Thank you so much for tuning in this morning. Okay. Tou na vakayadrati tiko ena noda vanua raraba ena yasana vakaturaga 14. Donu vinaka. And to all the teachers and the students. Right. Who are on your way. Listening, io, on your way to school. Okay. And na mataka ni siga Tusiti nikua. Okay. To Hector Zing Junior, Jamaica. Huh? Jamaica. Jamaica. From Highlanders Otago. Yeah. Okay. Aliti Vakasokowaqa kei Bu. Okay. Ko Bu. Yeah. 86 year olds. The first time she, oh, yeah, she had a voice. Okay. Yeah. Bula vinaka Bu. Yeah. Wailoku. Wailoku. Bula vinaka Bu. Aliti Vakasokowaqa from Vatukarasa and Bu. Alright. Thank you very much for joining this morning. Tama Iliani. Yeah. Hey! Father. Father Sevex. Bula vinaka Father Sevex and the family Yeah. joining this morning and not forgetting everybody Yeah. Alright. who being part of this morning. And all those who are working in the force, in the police force, you say good morning to the headquarters. Oh, Viliame Masicola and the family, and not forgetting Uraga Avu Jone Domoni, Alright. Tamai Makelina, thank you very much, and also to the people who are joining from the servicing of the servicing of the prison officer, officer. Okay. Dela Nasova, Levuka Volau, vei Alivereti Natobe, Right. Timothy Serevi Nute, Right. and not forgetting Seko Vesaqeta, vakabibi vei Nabati. Not forgetting the Straight Point, veivakadodonutaki mai Rakiraki, Straight Talk. Esala Nadruku, Vukevuke Sakiasi Bose Rokomatu, Tamai Makelina Veinanumi, and also to Naboro, to Nasinu, to the Suva. Correction. Correction. Yeah, thank you, thank you. Vature Kuka, the two Tailevu guys always do the cooking. All right. The Vature Kuka, a good morning to you. Yeah. And all those tuning in all around the world. Isa. Dua na ivola ya na Story for us. No, go around the world in 40 days or what? 40 days of all. Hey, Rupeni Bulavou. Dem sa yadra remi au and Chito Lutu, thank you so much for tuning in. Oh, that from Waivou. Oh, Waivou, Rewa. Yeah, the fella is our Tovata. Oh. Yadra, yadra, yadra vinaka, yadra vinaka. Your Tovata, not us. Yeah, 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 yeah. Ora vinaka kemuni na marama tina, na Vasu. Kemuni na veika eso me baleta na siga nikua, vakauasivi tale ga na veivale ni volavola. Right. Vei kemuni sa voleka tiko, so sa dolodolo tiko beka na veivale ni volavola. Io. Ena mataka vinaka nikua. Keitou sega ni guilecavi kemuni kina na veitosaki voli na noda veitalanoa ni sala. Io, Waimicia. Tiko beka na kiu ena mataka nikua ni yadra ni mata vinaka. Rampuso. Io. Ena minibus, Waimicia, Rakiraki Waimicia. Io. Dou yadra vinaka Ako, Nalavo, Io. Lovara, Lowai, yadra vinaka, vakanuinui vinaka na siga nikua. Meli Tamani, I am 624. And also TJ on LM49. Io. Io. And Arna yadra vei Ako. Oilei. LM 2 206. 206. Io. Yadra vinaka. Tamai Miri. Na vale sara. Eish. Sa butu mai, Tamai Miri, ena mataka ni vakacabe siga nikua. Fina Cox, yadra re, yadra re, ina Italei, tina Indrua, Bokonabuka. Right. Mai Navua, and not forgetting Bill Lesenia. Io. And the family. Sepato ni Mesulame Bose na Ivalu. Yadra. Ha, Julum, tina Indrua, bula vinaka this morning, and Swal Tama Indrua. Okay, vakacava noda italanoa? Oh. The casket. Oh, the casket. Yeah. The casket. So. Cassette. The cassette qori na, vaqo, the cassette qori remote control. There is one day, yeah, our life will be end. Yeah, yeah, yeah. Oi, indeed. So, we need to prepare for our end. Our life on earth is very short. Very short. Lekaleka wale ga. You can do whatever you can do in this short period of time. Yeah. Right. Life is sometimes, bro Isaac Waitana, lai lako tu ga drop gone vuli, yeah, Vunimono. Some people say their life won't end. That's too, is my girl. Okay, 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 okay. Yeah, yeah, Steven Seagal? Yeah. This Tua Magal. Oh, okay, okay, okay. Mother Mangal, bula vinaka, Mokan Tailevu, Sefania Waindranu. Yeah. They went, time sara vai, bula vinaka name. Morgan City. They went for, a cava na yacana na soqo ni veibulu? Funeral. Funeral. Yeah. Right. So they went for a funeral in the island. Yeah. So this one is from the chief family. Who? The one who passed away. Right. Okay. So this passed away. Yeah. His tavale is a Tom and Jerry. Oh, okay. Oi. Rau partner. Ia, rau partner, rau dau veisipolitaki. Veimositi. Veimositi, ia. Veimositi. Right. So one day, if they come to the home, yeah, the tavale will come and maternity link. Yeah. E mai vosuta. Yeah. Oi. The everything. Everything in the house. Yeah. Okay. So they love to play with each other. Yeah. Oi! Yeah. Excuse me. Yeah. So one day they love to play with each other. Yeah. Yeah. Oi. Because, you know, they are tavale. Nobody wants to lose. How? Yeah. Them. They leave the land and they go for the funeral. Yeah. To back the soil. Vasu Kaqele. Mustafa, yadra. Mustafa, bula vinaka, you soil. Io. So they went. Io. So they went, the sand dunes, io, full of people. Why? The land's empty. Oi. Because they want to go for the funeral. Oi, okay. The tavale passed away, oh. The tavale passed away, are. Oi. Yeah, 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 io. Yeah. Service station for the everything, they go. Yeah. Right. All the boat, all the fiber, yeah, full. No fiber left. Sa tomana na ilakolako qo. They going for the funeral to. People, I think this is gang in one of many. Because the weather no good. The weather is good. Oi, oi, oi. Only the bad is that because of the people, they are going too many. Oh, okay. Yeah, yeah, yeah. Rosini Gau, yadra vinaka Tiniavu. Overload. John Kumar and the family from Raraven. Who is Tiniavu? John Asiliakai, yeah, and also to the Vuli Talatala. Qori gona. And after that they went. Yeah. They inside the boat. Yeah. Everybody was talking, crying, "Yes, so we gonna leave you this time." Sara ni sa mai caka na veitalanoa. Yeah. All right, yeah. "I don't know what time. Why you leave us? We will be alone." Everybody was crying, eh? Yeah. You are our wheelchair. On the left, io, there is a boat. On the right, there is a boat. The fiber, they follow each other. Yeah. They look back at the seashore. Yeah. They see the people there. Still standing. Waso na nuku. Yeah. Still standing. Yaloyalo. All their towel is wetting. Right. Tagi. So when about they leave the land, in the middle of the sea, yeah, tavale start to catching up. Yeah. Catching up close to the, catch it. Yeah, coffin. Coffin. Yeah. Close to the coffin. Yeah. When they see the coffin, yeah, you know, mostly the coffin is alone. Is mirror. Yeah. E iloilo tu na matana, eh? Yeah, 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 yeah. So looking like this, yeah, yeah, see the them. Yeah. See his tavale. See his tavale. Tavale, you know, nobody's. Tavale, I wish, yeah, you could open your eyes one more time. Yeah. Right. Tavale, I wish you could, I heard my voice, yeah, one more time. One more time, one more time. Tavale, please. Yeah. Stand up for one more time. Hey! Tavale. Hug me one more time. Hug me one more time. Tavale, please. Yeah, yeah. Me tell link one more time. All right. You know very well we are Tom and Jerry. We are, no, we are Tom and Jerry. Yeah. You see me? Why, tavale? Why? Why, tavale, you leave me? Yeah. I will, you know, yeah, the best friend are within us. Yeah. You see each other. Yeah. Right. We never marry. Yeah. We die because of you. Yeah. See? I am dawai now because of you. Because of you. Dina sara, dina sara. Na nodrau dau veiqitoria. Yeah. Nodrau dau veispoiltaki, sega ni dau vei rau veivawati. I miss my luck. Huh? I miss my luck. Yeah. Then after that, why is this? Yeah. Va sara tu ga ya, nona tavale sa vaka lai rarawa tale. Yeah, yeah. If you miss heaven, yeah, yeah, they will do no dismiss of the diesel. Tukuna ka rai mai tavale, rai tale mada mai vakadua. Yeah. Raica na matasawa, na nuku era oso, ena nodra mai tala. Era yaloyalo tu mai. Era yaloyalo tu mai. Yeah. Na faiba kece era biubiu mai vanua me ra gole mai na nomu sogo ni vasuka qele. Maca na igunugunu ni benisini. Maca na igunugunu ni benisini ena vukumu tavale. Yeah. Ia ke o qai calati lomalagi. Yeah. Sa maumau na diesel. Rosini Gau, bula vinaka, bula vinaka. If you miss heaven, if you miss heaven, yeah, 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 there will be no injury time. Hey! Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu, Mohi Kumar. Mohi Kumar, dua tale na siga ni veiqaravi. Io. Yeah. Nei Demesi, 7 AM to 7 PM vei Auvu. Right. Boat paisa na are, nai paisa, Iwala, Mustafa. Ko yadra, tamai Difuga. Kabani, yadra vinaka, Abdullah. Avu. Rosini Gau, Niko Rusa, yadra vinaka. Yadra vinaka. O cei o Rosini Gau, tamai, tamai? O inai Avu. E se tara loka. Io. Bula vinaka, vakabula tale tu ga vei kemuni na wekada. It's a long, long time. Io. Nowadays, io, people are struggling. Io. Why? Because they never, cava li me vakatovotovotaki na bula ni dau solesolevaki. Io. Era na qase, mamada vei ira na icolacola. Io. Because they do the solesolevaki. What is solesolevaki? Solesolevaki is a teamwork. Oh, okay. You plan to do something, then the people coming, they work together with you. Yeah. Eh? Nowadays, people a kana cuvacuva, a sega mada ni lamata me kaci. Yeah. Right. Some people, sometime you, when we, I remember, yeah, when my tukai is there at home, when we go past one farm, one fella there doing the farming, yeah, we stop, we help him. Yeah. Right. Then after that, O, keirau sa tatau, keirau sa rai sa tiko na iteitei. Right. Tabato ya nodra bula ira na noda qase. This time? This time, people are trying their very best. So era tukuna ni vinaka, so era tukuna ni ca, io keda ga da kila tiko, da vakanuinui vinaka na veiqaravi. Donu vinaka, vei kemuni na wekada, da veiraici, da veilomani sara vakalevu. Talatala Joma Sitali. Nona dredre da lako curuma tiko na gauna qo. Sa levu na ka da rogoca. Io. Levu na luveda era beitaki ena veika eso. Dina. So sa tukuna, vaka me lako ga ina koro. Io. Na ka kece da vakasamataka tiko da veitalanoa kina. Io. Vei kemuni na wekada. Na koro e tu. So si mai Nivuai. Yadra vinaka, yadra vinaka. Hey, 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 kua ni kama kemudrau. Vakanuinui vinaka. Keitou sa cava, like, heart, share, e? Io. Share taka na noda live ena mataka nikua.